Ang Jacob de Roma lukurok no kok samung je Dongour TV o Samung Khulaina ni muchungui tongkhang ke jeng langui tongo tabuk borok tamo tongna nangnai borok YouTube tei Facebook Instagram no tui kahapke sijak nukjak saimana nangnai boroko apply khaimano ang no ani number yo no WhatsApp o contact khlaidi kaini WhatsApp number description o rijak haikebo tabuk screen o rijak norok nugui makhana je Dongour TV o Samung Khulaina musung tongnai rok borok anchor haikeba office editing khlainani rok borok saimana ni nangnai tei khas khaiye borok ni qualification rungmari 10 pass madhyamik pass ni simung no mano phebo borok Hindi tei English sawi man khangke pori man ke sui man khangke tebo kahamko je muchung tongnai rok Dongour TV o bai baksa Samung Khulaina musung tongkhangke norok chung bai kwrwngui mano Datino sing tabuk saklairina borok chung nangui tongo khwai ni bising asram bari site o nangui tongo mungia kami o nangui tongo tabuk aingo khoroksa nangui tongo tei Agartala o hongkangke जों staff nangui tongo je Agartala ni bagui bo norok jotono contact khlai mano borok English tei Hindi manani nangnai tei social media no tui kahamke borok content creator no borok edit khlainai rongo YouTube tei Facebook no saimanjak na tebo hampoknai norok dati no Kwrwngdi khulumka।